Ilitum ladak Volongkom nangji lo. Patumi hep pen tu tisong, laso pasi asap soni seta avidetlo. Lasi neli karju kangtung, mate arjuji aphrang, neli men Dare Petro Singhi. Lasi neli karju a-question abang ke lahelo, penap mate 19 arni KSA, KNCA lapen ASDC la song thom aphan kopi apotsi hangjoilo. Mate tarik 20 meeting do aphrang, chingvai do aphrang, kopi apotsi penap labangso song thom aphan labangso meeting hangjoilo, kopi athelo. Lasi neli kachini kangtung. Lasi laso a-question kachini pon kangtung atum a-sir, abu APHLC pen kevang, abu Executive General Secretary sir, lapen 24 plus convener, atum banghini aphan. Question si kehang. A-reply abang ilitum nang chipi mare nang naklo. Kehang ke council adi. Ta alamthe abang ke lalo. Neli kachini ateng pu alam adi. Latum abang keklem abang ke lalo. Athe PGR, VGR aputhak kedamtang President of India aphan RNSS pu asong atum, Shillong arongsopi alongsi memorandum pidam. Halaso memorandum along abang ke PGR, VGR alongle along kedo atum aphan abang ta longle patta kepiji aphan atovar rangthu nangji pusi memorandum pidam pen dak Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong arlo along laso news abang nangleroklo, nangledet pen aphi abang ke react cheng. Mate ka-react ke kaprek kaprek ka-react lo ta ASDC, KSA, KNCA atumsi kechengsi, laso aputhak demonstration mate kachesong kecheng apotsi alanglitum aphan hang paphrang vong ta theklo mane neli kachini alam lo hedi. Sitame laso aputhak abang ke non, suluk soda kaphilo pulote lake Karbi tangte Karbi pu alam dokok apotsi sai jokje si la ako asong tin do-an asong atum aphan ta niphai 20 arni ason kehang tahai lo mane. Ta neli kachini ateng le laso angbong ta isi politics klemlang ruling government penang mati di. Mane kapangsamjoji mane aphan kether pen asong haichit, hai unchit aphan lo pulote kether keber pen chenglok kadokave ason dolo. Ilitum la kachethan et un-elo. Case pen chenglok neli non angring kelong ateng pulote penap pen kachesong. Lason kachesong mane kepon pini penalo pulo tangte inut banghini atum mane kether do-elo neli kachini ateng te. Laso ajoine pensi kangkir abang by force li penap pen kangtuji aphan na bor-i neli kachini ateng te. Athe lake divide and rule policy ke latum ke klemvekpo. Lapen ke neli kachini ateng ke lapu-an cholo. Athe laso ajoine si lason kehang vong tahai lo. Lapen ke neli ako hala, ASDC, KSA lapen KNCA atum mane kachiningri abang ke aphrang alanglitum le hang vong pusitame ilitum kamatha ateng si nangmathadunpo pusi ning thelo. Lapen nephan sose, laso kachesong aputhak abang ke non aduhu abang ke kachesong kapadulo lapen ke kadokave ta archap thipo pusi ning the pensi pini non neli lamthe ingtonko. Kardom.